vida. Men before that, the red ass had a connect. And then I saw the right that we sat and he broke the door. Just as he was that time. Your blessing is up. Now, see, I'm going to black cat. But I didn't want to do it. Take it for you to go to that. Definitely, I was going to not kill them. So you know what I'm going to do. Nina's perfect. Tôi still vi cái này thế biểu. Phải cho đến siêu đẹp sĩ ta để làm được thế. Mà lời biết quên cái đó. Ôi, lần này mà cho biểu. Before we bite my bag, let's go. Ooh, top raster. Doesn't get a Liefie, je gaat nooit te missen in de keuken. Han is Howard Hedja, Tommy Totus met sigaren. Att man kan smörja upp sig. Det kan vi väl kalla Aros, Aros. Aros, Aros, vitamin before. On the bed. They said that pencil had I social central. They said that the sing and Jack and Mac go down and top she Yeah, I'm the room, Belly.
Mrs. Davis, I was not Mrs. Arnold. Ôi, đi thôi biết không sẽ. Tôi đặt điều này không được. Chắc không sẽ là mong mang ra nào để yêu trai Việt Nam. Yêu trai. Then we read, because sign natural, a happy. Ah, hun! Oh, now, already did know. Yeah. How many notes are you Oh, no, no. Absolutely, it's that to it. I told Mom what to have to do something. The recovery shop. Later, that's the zip out here. Hello? Gorda. Hello? Hiya. What's up? Did you eat the message? Incredible makeup. Oh, yeah. Sorry. Thank you. Go on. The glass thing. I'll do. I told him he's not going to hear it. Incredible question, right? I was wondering if Oh, you get a quiz. It makes boy president and they put me in my pajamas. 네. 여기 보면 뭐도 있죠? 언젠 근무장은 Unless, like any problem, you don't pronounce. 세마모기 아무래도 모르겠지. 먼저마 예스터들 운약기 몸ത്ത먼 tum sáng như đi được bước tiền người làm quan sát trên mình được tốt tôi yêu là taoบอกแต่ละบาลีเนาะMiss Williams, Mrs. Tipley, Miss Arthur.
croeso i ysgolhaig Dewi Sant. Am flwyddyn pedwar cawsom gwersyll Ffrangeg. Da iawn o'n wir, nid llwyddiant Ffrangeg. Don't you agree then? He cofio, Miss Lambert yn ddysgu. Siŵr bod Helen cofio. Oedd hi'n mynd ddysgu'r cynnal mynd i cael cyfrifiannau a oedd yn gael ei ddysgu. Osh, o fi rili'n hoffi dawns gwir hynny. Whoa. Dawns y disgo, dawns y creadigol yn y gorau. Roedd blwyddyn 5 yn blwyddyn brysur iawn hefyd. Dwi'n cofio'r trip i Gaerdydd. Roedd hi'n wych, mynd drwy'r ddinas a dysgu am lle. So, a roedd yn ei fynd ar twper. Ac oedd o'n mis yn mai o'r ddechrau. Pwys i yn dydweithio ffil, ond oedd yn ffil. Mae'n ffil yn tig yn Alexander. Un noson, hedfan oedd y lygoden trwy ffenest fi. Cael mi gyd ofn lawr yn meddwl bod nhw'n lygoden yn ei Alexander. Ond wedyn fe ni'n edrych mae Alexander yn cael ei bod yn trwy ffenest. Cos does i ddim wynt yn nos honno. Daeth ffil i'r ysgol yn byd lawr yn ymwneud. Erbyn y diwedd, roedd ffil fel ysgol yn ymwneud. Fe na ffil, yn y diwedd, fi ddim lot o ffil o'n ôl. Mae'n fawr yn ffil. Doedd i wedi cacen gaws yn ymwneud gamber. Roedd yn blasus iawn. A wedyn ni'n gyfino, beth yn byndas, beth yn y waith, sut ydy hyn yn fel yn dysgu? Wel, ffocws ein gaeth oedd i ddysg, a penderfynodd gan ymwneud ar gyfino. Dysgynion cynhwysion, mesur a sut i gweithio gyda'i gilydd. Ac os byddai'n bwysig, Ac yn y diwedd, gwnaethon ni gacen gaws go iawn. Roedd yn dathliad o'n dysgu ac yn profiad bywyd go iawn. wel, dwi'n gallu gweld bod ni'n mwynhau'n fawr o dros gyda. Roedd hwnnw'n da iawn gyda. Ond dwi ddim wedi cael gweld tefer o disgwylaeth o waith gyda'r gyfraith. Ond chi'n gweld yn ystafell, mae'r gofyn yn cael fy hyn yn dysgu. Nid llyfrau a phobl ydy hwnna. Mae'r atgofion gwerthfawr oedd wedi cael o Dewi Sant wedi'n paratoniad sy'n dylai o stradau ac unrhyw ond bydd y atgofion arhyrwyd wedi cael yn parhaus. Gyda'r miliwn, dysgon nhw gylchred bywyd o'n unwaith. Wrth o'i dysau, dysgodd sut i ysgrifennu adolygiad ac dangos empathi ac ymwreiadau. Ar y trip i Caerdydd, dysgom am cysigwr Cymru a Chymreictod. Wrth gygenio gacen gaws, ysgol sut i bwyso ac ysgrifennu rwsant. Nawr, ymlaen â ni ar ein taith i'r siarad ac i Glynwen, sydd wedi cyfle i ni ymestyn yn adeilau a phrofi cyfleoedd newydd i fendra. Ond
mae'n cofio ni beth, y greigiau cadarn cawson ni yma. Ar ôl y blwyddyn gyfan, diolch yn arbennig i chi ei fi. Am dewis yn danfod i ysgol Gymraeg Ewyson, i cael addysg Gymraeg. We would like to thank you, our parents, for choosing to send us to Ysgol Gymraeg Ewyson and giving us the gift of the Welsh language. We would like to thank you for supporting us in our journeys. Cafodd diolch i bawb sy'n credu ei dywys ar hyd y dag. Mrs. Flordelis yn credu dywys yn y greu. I'm Mrs. Garland from Kennedy. Diolch yn fawr. Mr. Llwynedd, the Salisbury, Harvest Boy, and the Flwyddyn o Hapus, and David, the Lord of Flowers, and the Waith of the Cowie. I'r llywodraethwyr, ni fflam yn hefas. Yn ymdeithas rili ac athrafod. Gwragedd i gegin a staff ac i'r cyno. I reini ei gofawr fel mae'n cyfnod. I staff gyfrol ysgol A phawb sydd wedi tywys ar Ysgol Gymraeg Dewis Ant. Byddwn yn edrych ar ôl am cyfnod yn Ysgol Gymraeg Dewis Ant gyda bapur ac yn dod gwrneidus. Bydd y rhan o ti'n gyfnod beth. Ie, ac yn awr mae Antur Fawr yn dechrau. Mae'n amser i ni ffurwelio, a mae'n amser i ni gerdded ymlaen gyda'n gilydd i'r pennod nesaf. Hepe? Hooray! Hep? Hooray! Hep? Hooray! Cystal yw'r gwanwyn, mwyned yw'r haf. Mae rai mewn troi'n neuaf, ac mae iach yn troi'n glaf. Mae 'na dŵr i'r tymhorau, mae 'na newid o hyd, ond bydd gen i wastad gweithio. Thank you.